Mi nòmber ta Lucina Winklaar. Awe mi bida ta bon, pero no semper e tabata asina. Promé ku mi a konosé Dios, mi tabata tin un problema familiar. Familiar i tambe problema ku malesa. E problema familiar a eskalá asina tantu ku el a kuminsá tabata trese vèdrit na mi bida, preokupashon na mi bida, mi no por a drumi anochi, nos tabata sinta papia e problema, nos no por a haña solushon pa esei. Esei tabata hasi mi hopi, hopi, hopi vèdrit. Mi tabata bai trabou, ora ku mi bin fo'i trabou mi yega kas, mira e situashon na kas, mesun kos. Mesun verdriet, mi no tabata mira kambio den mi bida òf den mi famia. Nos tabata bayendo otro iglesia, dor di e problema ei nos a bisa laga nos buska iglesia pa nos bai pa nos por haña un solushon. Nos haña un iglesia, nos tabata partisipá na dje, pero e iglesia tabata hopi alabansa, alabansa, emoshon. Na e momento ei mi tabata sinti mi hopi bon, pero ora ku mi yega kas, mesun situashon, mesun problema. Mesun tristesa t'ei atrobe. Pa basta tempu kaba nos a keda un situashon asina, te na momento ku mi a haña un invitashon pa bin Iglesia Universal. Ora ku mi a yega Iglesia Universal, nos a kuminsá pone na na práktika e Palabra di Dios den nos bida. Mi no tin mester di gaña, n'e promé biaha ku mi a presentá na Iglesia Universal, e anochi ei mi a sinti mi hopi bon. Mi ta por a drumi. E problemanan no a solushoná ainda si no, pero mi a kuminsá sinti mi bon. Despues, biniendo Iglesia Universal, mi a kuminsá partisipá na e sirbishinan. Nos a kuminsá partisipá na esunnan ku mas nos tabata tin e debilidat den nos bida, den nos bida familiar. Nos a kuminsá mira ku tin kambio, pero e kambionan no tabata bai manera nos tabata ke. E ora ei mi a disidí ku mi ke entregá mi bida mas na Dios. Nos a kuminsá partisipá na sirbishinan di djarason, djabièrnè i djadumingu. Partisipando na e diferente sirbishinan ku nos tabata partisipá aki na Iglesia Universal, nos a mira kambionan den nos bida. E bidanan a kuminsá transformá, no tin malesa mas, Dios a kura e yu, e problemanan tambe a solushoná. Mi tabata kier a wòrdu batisá pa motibu ku maske ku mi tabata partisipando n'e kosnan na iglesia, mi a sinti ku ta falta un kos mas den mi, ku tabata, mi ta sinti ku tin un kos ta falta, un manera un bashí ku mi mester a wòrdu yená. I mi tabata sa ku Esei lo tabata e presensia di Dios, ta p'esei mi a bai pa mi bai wòrdu batisá. Ora mi a wòrdu batisá, despues di un par di tempu a yega a kampaña di Israel. Mi tabata ke mas di Spiritu Santu i einan mi a keda partisipá na tur e otro kampañanan ku ta tin, Kampaña mas kampaña di Israel, ayuno di Daniel, tur e propósitonan ku nan tabata bin kuné na iglesia, mi a partisipá na nan pa mi a krese mi mes mas mihó spiritualmente. Ora mi a risibí e Spiritu Santu, mi a risibí e siguransa, e siguransa di mi mes, e forsa, e pas. Ku e ku Spiritu Santu mi por tur kos. Pasobra e ta duna mi e kapasidat pa hasi esei. I awor aki mi por bisa ku mi bida ta felis. Mi bida ta felis pasobra mi tin e presensia di Dios. I mi sa ku Dios ta ku mi i Dios ta yuda mi pa kada opstákulo ku bini den mi bida, mi sa kon pa mi por atendé esei i mi sa ku Señor ta ku mi, e ta duna mi e forsa, e fortalesa. I mi ta kontentu ku mi tin e Spiritu Santu pasobra e ta duna mi e pas, e goso i e perseveransia pa mi sigui padilanti. Despues ku mi a risibí e Spiritu Santu, N ta tin e tristesa mas, tristesa bai, e bashí ku tabata tin den mi a wòrdu yená ku e presensia di Dios, mi famia a wòrdu transformá. Ya, mi por bisa ku awor aki mi ta felis. E milager mas grandi ku Dios a hasi den mi bida ta di duna mi su Spiritu Santu. Pasobra ku awor e Spiritu Santu mi por bisa ku mi ta kompleto, mi ta sigur di mi mes, pasobra e pas, e goso, e trankilidat ku ántes mi no tabata tin awor aki mi tin'é.